Даширабдан Батожабай «Төөригдэһэн хуби заяан». Үдхэн манан һаяхан мандаһан наранай гэрэлдэ дулаасан дэгдэнэ. Газаагуур, гэшхүүр дээгүүр, гэрэй үүдээр хоноһон зоболонто тамын амитад хүл дээрээ үни галабта бодошонхой. Үргэн үйлсэнүүдээр хүүен шууяан байгаа олон мянган зоной дундуур хорисолдон, шууяата Лондоной абяанда уйтай ёолоо нэмэрилжэ захалба. Осор лама Логсой хоёршье олоной юрьеэн соогуур урагшаа жүдхэн ябана. Хара цилиндр малгай үмдөөд ябаһан Логсойн булхагаархан улаан хасар, өөдэ һэртын татаһан хорогой хара нюдэдынь эхэнэр хүнэй энэрхы зөөлэхэн шарай һануулдаг һэн. Мүнөө тэрэ уриханаар нүхэр тээшэ хараад: «Зай, Лондониие ямар хото гэжэ үзэбэ гээшэбта?» — гэжэ аргаахан асууна. «Манан, хуу манан, толгой соомнишье манан», — гэжэ Осор лама эндэһээл түргэн һугарһайб гэжэ һанаһан янзатайгаар халта гэдэргээ харан харюусана. Баһа дахин Логсой миһэд гэхэдэл гээд: «Маные нэбтэ хараха хэрэгтэй. Ямаршье гүрэнэй ниислэл хото өөр өөрын илгаатай бшуу. Паспортнуудай город Рим, солдатуудай город Берлин, байгаалиин һайханда умбаһан инаг дуранай город Париж, сагдаа полициин город Петербург, арилжаа наймаанай гуламта Лондон», — гэжэ ябадал дундаа тоолобо. Логсой Осор хоёр дахалсалдаһаар догуудай эхин дээрэ туласа ерэбэд. Дог гэһэн үгэмнай юун гээшэб гэхэдэ, өөрын шлюзэнүүдтэй хэмэл сөөрэм, далайн уһанай хөөрэхэдэ пароходой ямаар гүнзэгы сасуунь хэмэл хаалтаар уһыень барижа абадаг хаалтанууд юм. Лондоной суута томо һүүргэһээ эхилээд, Темзэ мүрэнэй урасхал уруу пароходоор тамаржа ябахада, ой модон шэнги олон мачтанууд, корабльнууд, пароходууд, үхэрэй шабааһанда үймэһэн хара сохонууд шэнги эсэлжэ байха юм. Хүниие амидыгаар һорожо абашамаар бүдүүн ута хоолойнууд, сагаан бүд далбаганууд, түрмэдэл адли орой багтаа онигорхонууд, онгоошхотой кладовойнууд, эндэ тэндэ обоолоотой эд бараан, үһэ торогто дарагдашаһан гэрнүүд, түмэр замай хүйтэн хүхэ рельснүүд зүхэн хилээмэ бэдэржэ, эндэ сугларһан хүдэлмэришэдэй хүсөөр амидыршоод, газар уһанай доһолмо хүүен шууяан боложо байна. Корабль, пароход бүхэнэйнь тугууд нюдэ эреэлжэмэ олон янзын үнгэтэй. Үмдэжэ ябаһан хубсаһанииньшье һаа, зорёон ондоонуудаар оёһон юумэндэл эреэн маряан ха юм. Мүнөөдэр Балтийн далайда тамарха «Тамань» гэжэ пароходой капитан Штокстой Логсой золгохо гэлсэһэн байгаа. Теэд хүнэй төөришэһөөр үймөөн соо юун бэлээр тэрэ капитаные олдобо гээшэб. Тиибэ яабашье капитан Штоксын 2 метр тухай үндэр томо бэетэй, томо толгойһоонь эхилээд үлгы аматайнь хушажа ургашаһан барбагар ехэ һаһалынь тон эли юм һэн. Логсой Осор лама хоёр зон соо барбагар һаһалтай хүниие харабал гүйлдэжэ ошодог байба. Теэд англичанинуудай һаһалаа табидаг гуримшьегүй һаань, газар дэлхэйн ута-ута һаһалтан эндэ олон ха юм. Темзэ мүрэнэй хоёр эрьеэр арбаад миль хубаридашаһан складуудай оёортохи нүһэн сооһоо элдэб боошхонуудые, тюгүүдые түлхиһэн хүнүүд шоргоолзон мэтэ эсэлжэ байна. Дэлхэй дээрэ пивээр суута гаргаһан Барклей, Перкинс мэтын пивын заводуудай гаргаһан пивэ хадагалдаг складай үүдэндэ Осор лама Логсой хоёр ерэжэ тогтобод. «Энэл багта уулзаха гэлсэһэн һэмди», — гээд Логсой өөдэ уруугаа хараашалаад абаба. Ябаха болоһондоо эгшэгэнэлдэһэн лама юушье дуугарангүй, ангууша нохой мэтэ байрадаа байжа ядан, энэ тэрэнь нюур шэртэнэ. «When does fishing season begin?» «Today». «Excellent», — гэжэ байжа бар-бар гэһэн бүдүүн хоолойтой хүнэй англи хэлэн дээрэ нэгэ хүнөөр хөөрэлдэхыень шагнаһан Логсойн гэдэргээ эрижэ харахадань, үнөөхи бэдэржэ тулиһан Штоксынь набтархан англичанинтай хөөрэлдэжэ байба. Бэдэрһэн капитанаа олжорхиһондоо Логсой бартахажа: «Энэ байна!» — гэжэ хүхирэн шахуу Осор ламын хамсыһаа шанга гэгшээр тасажархёо һэн. Сошордоһон Осор ламын түргэн эрижэ харахадань, уршалаагүй үргэн магнай дээгүүрнь ута шара үһэниинь бүлэг бүлэгөөрөө гохо дэгээнүүд мэтэн нугаралдаһан ханжайшанхай. Һаншаг жабжыень хушаад, үргэн дээрэнь ерэжэ хүрзэтэшэһэн бамбагар үдхэн һаһалынь шэгэрдэнхэй түглэгэр томо хүн урда байһан англичанин дээгүүр тэдэниие хаража байһандал үзэгдэбэ. «Мэндэ» гэжэ ород хэлэн дээрэ логсой хэлээд, Штокс гээшэ халта толгойгоо дохидол гэнэ. «Мэндэ, нүхэрни, наашаа ерыш». Логсой тэрэ томо бэетэй капитанда ошожо, дороһоонь өөдэ хараад энеэбхилбэ. Ород хэлэ мэдэхэгүй Осор лама яахашье мүрөө төөришэнхэй, саана холо зогсожо байгаа һэн. «Эдэ складуудһаа эдэ бараа ашажа байнабди, мүнөө үүдэһөө хойшо далайда гараһабди», — гэжэ бүдүүн хоолойгоор капитан Логсойдо хэлэхэ зуураа Осор лама тээшэ хараад абана. «Энэ гү шинии абаашахамни гэдэг хүн?» «Тиимэ». Капитан халта миһэд гээд, Логсой тээшэ тонгойн татажа: «Энэшни эхэнэр хүн бэшэ бэзэ?» — гэбэ. «Бэшэ даа, эхэнэр лама гэжэ байдаггүй юмэл». «Аа, лама гээ бэһэлэйши. Тамаань тээшэ ошожо хараял ши даа. Зай, мэндэ», — гээд ламын хажууда капитан Штокс ерэжэ гараа үгэбэ. Тэдэнэр гурбуулан ойро зуура дуугүй алхалданад. Үнөөхил олон складуудай нээлтэтэй үүдэнүүд, үнөөхил боошхо, ханзатай бараа, тюгүүдые түлхиһэн хүнүүд, улаан зээрдэ болошоһон нюуртай хара шляпатан, ашаа үргэдэг ууралай машинануудые пашаганалдаан, үүдэн бүхэндэ юумэ үргэхыень зохёожо хэһэн модон сахануудай хахиналдаан шэхэнэй шиир таһалнагүй. «Хараалал газар даа, бүгэдөөрөө хооһон юумэдэл гүйлдэхэ. Энэ складууд соо байһан тоогүй ехэ юумыень хэниинь эдидэг юм гээшэб?» «Сэхынь хэлэхэдэ, эндэ юумэ үгыб даа. 200 гаран мянган тонно эд бараамби гэжэ компаниин директорэй һайшаажа байхые би шагнаа һэмди. Кофе, какао, сахар, архи, пиво, ром, Дунда Африкаһаа асарһан заанай яһан, Антилиин ольтирогһоо ерэһэн загаһанай сабуун, Абиссиниһээ асарагдаһан страус шубуунай үүдэнһөө эхилээд, манай Хара далайн эриһээ ерэһэн гүгэл гэжэ хангалтай дабирхайшье һаа», — гэжэ байжа Штокс тоолоходоо, хажуугаарнь үнгэрһэн склад бүхэнэй үүдэ тээшэ нюдэнэйнгөө углуугаар халта хараад абана. Осор лама Логсой хоёр тэрэнэй ута алхахые хүсэхэгүй байһандаа хойноһоонь яаран бүншэлдэжэ ябаа һэн. Хара борохон үнгэтэй, шорой шабар болошоһон шэнги нуутагар корпустай, аһаһаа олиггүй үндэр мачтатай парусник тээшэ омогорһон янзатайгаар капитан хургаараа заана. «Манай тамаань энэ хүлеэжэл байнал даа. Хүүгэд байхадаа энээн дээрэ эсэгэтэеэ тамаржа захалаад, мүнөө хүрэтэр таби гаратараа тамаржа ябанаб. Яахаб теэд, хоюулан хүншэрөөшье һаа, хүндэ хэрэгтэйл ябана ха юмбди даа». Уданшьегүй тэрэ парусникай корпус дээрэ «Тамань» гэжэ томоор бэшэһэн гаршаг Логсой уншаба. «Тамань, энэ корабляар Петербург орохолди даа». «Харана гүт?» — гэжэ Логсой Осор ламадаа баяртайгаар буряадаар хэлэнэ. «Харана, харана», — гэжэ байжа Осор лама дээрэ дээрэһээнь дуугарха зуураа нюдөөрөө дүүрэн уһа гүйлгөөд, тэрэ хоёрой урда тээнь гаража, ямар нэгэн аймшагтай юумэнһээ тэрьедэһэн үхибүүн мэтэ гэдэргээ харан гүйжэ ябаа һэн.